Nyine vidiyo ei naaruga kureeba kandi nagihurikiza eya Honourable Nambooze arikugamba aha basibe abu barugire kutayaayira Luzira Prison. Emboozi eriya neekwatsa enaku beitu gavumenti ya NRM egi abantu aba tindikumanya yaaba baine ak'obuntu wadde n'akamwe. Enturugunyu ei barikuturugunyamu abaana b'abantu, abaana ba NUP abu barikukwata. Bashaija mwe mwine eitima, bashaija mwe timwine saasi. Nareeba yaatebya, nimumanya omuteehimbwa egyo emiteehimbwa ei barikwombekyesa kanyina. Omushaija kukwata omuteehimbwa, akimara kugukwata, akagukwata akagucumita omu kibunu. Akimara kugurabyamu, akaguhindura obwo guri omunda akaguhindura ati akagwemereza, gukakuteera omu mugongo batiiya obwo guri omunda. Bataahi bangye nibabaasa kugumira obwo obusaasi? Nobaasa kugumira obusaasi obwo? Abashaija niimwe murikumanya obushaija bwanyu oku burikushaasha. Omushaija mutaahi waawe kugyenda akareeta ekyoma akasitamisaho kangeete amagosi gaawe, akimara kugateekaho akareeta enyondo akatandika akakuhonda, akakuhonda amagosi akagahonda. Teeberezamu. Akakuhonda akakuhonda atarikukusaasira. Gavumenti ya Museveni ahabw'enki nimutwariza muti abaana ba Uganda? Ahabw'enki nimuturugunya abantu nimubaturugunyiza busha bataine mushango gu bakozire? Kugyenda okakwata omwana w'omuntu okamwiha ahi waamwiha. Ohurire abamwe bakabaiha za Wakiso, abandi nibabaiha za Kiboga, abandi nibabaiha Busoga, abandi nibabaiha Masaka. Abaingi n'abaana ba Buganda, abaingi n'Abaganda. Haza Kyagulanyi ku arikurugayo yaagira ati omwana wa Buganda orikuhagira Museveni eshaaha egyo ori omusiru. Mutandika kutambuza propaganda imwe abashaija mwe abahagizi ba NRM abarikukorera NRM mutandika kugira ngu Kyagulanyi yaatandika tribalism. Hurira oku murikuturugunya abaana b'abantu. Kukwata omushaija mutaahi waawe okamuhonda amagosi really? Ori omushaija orikumanya obusaasi obwo oku burikwingana okamuhonda n'enyondo imagine. Ruhanga wangye hariho owaagambire ou baakwatsire na baine ishe bashatu. Abo ngu bakaburaho tibaagarukaga owaabo kubahuriza yaaba baabaitsire yaaba baagiire hi tokubaasa kumanya. Yaagamba ondiijo ou baakwatsire na anti weeye ishenkazi na munyaanya. Ishenkazi na munyaanya bakabakozesa omu maisho n'enyima. Nabo baamukwata baamusiyaga. Reero baakuturugunyiza abo. Reero baabateera. Reero baabateera, reero baabaturugunya. Reero baababuuza ebibuuzo ebi bataine ansa zaabyo. Kwonka Museveni na bataahi baawe Uganda ka yaabakunzire bashaija mwe! Abanya Uganda amazima Museveni bakakukunda, bakakukunda mazima. Gavumenti ya NRM abanya Uganda bakabakunda, bakabasapotinga. Onu imwe ku muri abantu bariire timurekura, timurekura, nimwenda kimwe kuturugunya kwita. Nimwenda kimwe kuturugunya kwita. Onu imwe timuteekateeka ngu hariyo obundi obwire bw'omu maisho obu muraabe mutari mu butegyeki. Timuteekateeka. Omuntu kukukwata bakakutsibaho ebishango bi otarikumanya. Reero agizire ngu hariho ou baakwatsire bakamutwara okwo omu bicoori bakamugira ngu timba aho. Ngu timba aho obwo bakwaitse kamera nibamukwata. Yaatimba ngu ihayo emundu ogire ngu egyo emundu ngu n'eyaawe ngu niiwe waagitaireho. Ngu haza ku oraamare ogambe ngu Zaake na Kyagulanyi nibo baakutumire nibo baakurikuruutingire mwine ekibiina ky'abaheekyera. Mpurize okushiisha amaziina g'abantu. Waaba otaikiriize bakakuteera bakakuteera. Kwonka ngu ogwo omwana akahendera ataikiriize. Akahendera ataikiriize baamuteera baamuturugunya tiyaabiikiriza. Ruhanga rwangye. Gavumenti ya Museveni muhaire abantu obusaasi, mutsigire ensigo tinkumanya nimuza kugisharuura muta? Ahabw'okugira nimureeba ngu abanya-Uganda tibaine kihwera n'abeeremwa tibaryerwanaho bakakoma mukabahamba kyahwa nari? Nikyo murikukora ebintu ebyo. Kwonka niinyebuuza ahabw'enki mwataireho ebibiina? Mwataireho kwesimbaho mukworeka Uganda, mukworeka abantu ba Uganda ngu hariho democracy omu ihanga. Ahabw'enki mutarakozire kimwe ngu ebibiina mwabiihaho mukahamba eihanga mukategyeka nk'oku murikwenda? Omu mwanya gw'okuhudiisa abantu mukahendera nimubaturugunya mutyo. Abakazi mubahindwire baanamwandu, abaana mwabahindura amafuuzi, abazaire bari okwo bakuzire tibaine abaana baabo mukabakoma tibaine kireeberera. Mbwenu amazima nimuza kukoma nkaye bashaija mwe. Kwonka abanya-Uganda eki ndikubagambira, twahurira ebintu nk'ebyo tukareeba nk'ebintu nk'ebi ebi barikutukora, tukatiina tukahunama, nimbagambira ngu abaana baabo bashaija, abaijukuru baabo bashaija, nibaza kubikora abaana baitu, nibaza kubikora baijukuru baitu. So n'ahabw'ekyo buri omwe ori okwo ayemerere agamba, kora eki orikubaasa gavumenti egi tugiteekeho puresha lazima nibaija kurekura eihanga ryaitu turuge omu buhuuku, turuge omu buhuuku otherwise titurikutegyekwa bantu nitutegyekwa ebikooko abatemu, abatemu, bashaija mwe muri babi, bashaija mwe muri babi. Nikyo ekirikunsaasa tukabakunda twabaha obwire bwaitu emyaka 40. Muri ahari Uganda nimuginyaga nimwita abantu tubeesiize kwonka nimubaiha ahari orwo nimugyenda.